foto, señor presidente. Muy buenas noches, estamos nuevamente en Sonidos de Barro. Después de 2 semanas que por problemas climáticos no hemos podido salir al aire, el sonda de hace 2 semanas y la lluvia de la semana pasada. Pero bueno, vamos a seguir resistiendo las condiciones climáticas y por eso aquí estamos nuevamente. Este es el programa que hacemos los y las integrantes del Centro Cultural El Barro. Estoy esta noche con Lucho. ¿Qué tal? Buenas noches. Con Pato. Buenas noches. Y bueno, yo soy el Chavo, como siempre acá, y tenemos una invitada, la licenciada docente de las Facultades Sociales del Departamento de Comunicación, Gabriela Lucero. Muy buenas noches. Hola a todos y todas. Y bueno, vamos a tener un programa, explicamos más o menos por qué hemos invitado a Gaby esta noche para hablar un poco sobre comunicación comunitaria, sobre la amplitud y la extensión que tiene este concepto de comunicación comunitaria y que está íntimamente vinculado con una nueva orientación que existe en la carrera de Ciencias de la Comunicación de las Facultades Sociales. Así que, bueno, además vamos a estar hablando de nuevos casos de violencia institucional y de abuso policial que siguen sucediéndose en nuestra provincia. Y bueno, ¿algo más, Pato? Bueno, sí, lamentable lo que ha sucedido en el departamento de Pocito. Nuevamente la violencia institucional por parte de la policía, que no ha actuado de la mejor manera o de la manera que uno espera que tendría que actuar quienes están para proteger al pueblo. Exactamente, tenemos un comunicado de la radio comunitaria La Lechuza que enseguida lo vamos a leer, pero bueno, pasemos con nuestra invitada de esta noche. Bien, bueno, en la Universidad de San Juan, no sé si les comunicamos que en el Departamento de Comunicación, a partir de este año, se ha incorporado o ha entrado en vigencia un nuevo plan de estudio en el cual incorpora como orientación o como especialización la orientación en comunicación comunitaria, una orientación innovadora, que son pocas las universidades que plantean este ámbito académico. Creo que está en la Universidad de Quilmes y hay talleres en la universidad, en la UBA creo que también hay talleres, pero como licenciatura en comunicación social y orientación en comunicación comunitaria, creo que somos la primera facultad. ¿Es así, Gaby? Sí, como tecnicaturas están en la Universidad de Quilmes y en la Universidad de La Plata. Y bueno, y nosotros ahí tratando de hacer un poco de masa crítica acá en San Juan. Bueno, ahí levantando bandera con la comunicación comunitaria dentro de la academia, digamos, y armando esta orientación, que en realidad estamos ahora con el primer año de la implementación del nuevo plan, que siempre, digamos, en una universidad pública implementar un nuevo plan de estudio es toda una lucha, mucho trabajo, pero también es un posicionamiento ideológico y político, ¿no? Y bueno, y para nosotros ha sido sumamente interesante poder implementar, así como implementamos la orientación en comunicación y educación, en comunicación institucional, en periodismo, también agregar lo que es comunicación comunitaria, que bueno, siempre ha sido un campo en desarrollo más que nada por fuera del ámbito académico, ¿no? Es decir, para hacer comunicación comunitaria, de hecho lo vemos en las experiencias que tenemos nosotros locales acá en la provincia, como por ejemplo Radio La Lechuza con Retamo, y otras radios comunitarias como la de Bellavista, el Encón, que están haciendo una experiencia sumamente interesante y que para hacerla no es necesario pasar por la universidad, no es necesario tener título. Ahora sí nos parece sumamente importante que la universidad pública pueda también sumar la orientación y este campo disciplinar y legitimarlo también como un campo profesional, ¿no? Esa es como el desafío, ¿no?, que tenemos.
Bien, y también es muy importante lo que involucra este desafío, intentar romper un poco con los esquemas o con la idea de la universidad académica alejada de la sociedad y donde se puede articular también universidad y sociedad. Sí, totalmente, porque un poco el paradigma que hay en la comunicación comunitaria tiene que ver con eso. Primero con empoderarse de la comunicación como un derecho humano, hacer una construcción de contenidos comunicacional, hacer una construcción de sentido, en donde la autonomía es un eje que marca ahí, porque en realidad como comunicadores estamos muy acostumbrados al paradigma más comercial, si se quiere, en donde está la agenda impuesta por intereses más comerciales, o una agenda impuesta por un Estado gubernamental, ¿no? Que es algo que lo vivimos nosotros en los medios que tenemos acá locales. Bajadas de línea, editorial, pautas bien establecidas, y bueno, y acá un poco es el desafío, es posicionarnos en otro paradigma, en otro modelo, y en donde, bueno, las construcciones son otras, los procesos son otros, los actores son otros, porque en realidad acá es como que es empezar a escuchar más las bases, escuchar qué está sucediendo y empezar a generar una agenda propia, digamos, ¿no? Tener la capacidad de así como en un programa de radio ustedes pueden establecer su propia agenda, bueno, nosotros como comunicadores empezar a diseñar nuestros propios contenidos, que no es nada fácil, que son otros procesos, pero totalmente válidos y que tenemos que empezar a ejercitar, ¿no? Y también entender que, o sea, poder entender que es el concepto de la comunicación comunitaria es un concepto que no tiene que ver con el asistencialismo, que por ahí muchas veces se lo asocia de mala manera, ¿no? Sí. Sí, ese es nuestro otro gran desafío, sí, porque en realidad, bueno, como les decía recién, si bien la orientación como orientación la vamos a empezar a implementar en este nuevo plan dentro de 2 o 3 años, ya estamos trabajando, porque bueno, tenemos más preguntas que respuestas. Pero bueno, la idea es empezar a hacer acciones que nos pongan un poco en cuestión, abrir la discusión también, sumar actores, sumar gente, y que podamos llegar a cuestionar y a poner en crisis todas estas preguntas y hacer otros caminos. Por lo general pasa como, o sea, cuando desde la universidad hablamos de lo comunitario, incluso también cuando hablamos de extensión universitaria, como llegada al campo, está como muy generalizada la idea o el prejuicio, si se quiere, que es la universidad que hace asistencia, ya sea técnica, metodológica o de conocimiento académico, ¿no es cierto?, con los sectores que supuestamente no tienen ese bagaje cultural y académico, cuando en realidad es un conocimiento tan válido como un conocimiento que no es académico. Entonces la idea por ahí tiene que ver más con la interacción, con interactuar, con ver cómo nos vinculamos y nos fortalecemos. Y no es hacer asistencia ni asistencialismo, aunque es difícil salir de ahí, porque es a lo que estamos más acostumbrados culturalmente. Pero me parece que es interesante empezar a hacer otro tipo de prácticas que nos pongan más de igual a igual, y empezar a hacer otro tipo de interacción. Por eso ahora, por ejemplo, una de las cosas que hemos empezado a transitar y que estamos ahí trabajando tiene que ver con cómo ofrecer este espacio, este campo profesional para los estudiantes de comunicación social de una forma válida, y ahí es donde empezamos a asociar y a buscar ayuda a gente que está trabajando, por ejemplo, en la economía social y solidaria. Por ejemplo, para hacer o que nos den herramientas o ver
cómo transitamos de forma conjunta algunas experiencias que tengan que ver con la autogestión. Uno de los grandes desafíos que Claro. tiene la comunicación comunitaria, y para lograr esta autonomía ideológica y no regirse por Exacto. la lógica comercial, es tener las herramientas para poder tener cierta independencia o autofinanciarse y tener una autogestión. Sí, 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 ¿verdad? totalmente. Porque va de la mano de la libertad de expresión o libertad ideológica, para que no te bajen pautas o una editorial, tener, ¿no?, la manera de poder autogestionarte financieramente. Claro, porque aparte es totalmente válido que así como nosotros tenemos una inquietud de política, ideológica y de militancia, si se quiere, también es totalmente válido que yo quiera vivir Claro. de mi práctica profesional como comunicador comunitario, ¿sí? Y bueno, y ahí es donde nos parece válido, por ejemplo, la experiencia que hace la gente de la cooperativa La Vaca con la publicación de la revista MU, con la publicación de la radio o con la editorial, con toda la producción editorial que tiene. Es una señal, una muestra de que es totalmente posible, o como por ejemplo la subcooperativa de fotógrafos que hacen una producción comunicacional, tienen su propia agenda, generan sus contenidos y también logran subsistir, autogestionar y tener un medio totalmente autosustentable, ¿no? Sí. Así que por ahí queremos hacer camino y experimentar. Bien, se viene entonces en el marco de esto que estás diciendo vos, un encuentro, ¿no? Sí, hemos presentado un proyecto de extensión que tiene que ver con comunicación comunitaria y economía social y solidaria. La primera actividad se realiza ahora el 3 de septiembre, en donde va a haber un foro. Logramos vincularnos con la Universidad de Quilmes. La Universidad de Quilmes es una universidad joven, una universidad pública, y es muy interesante lo que vienen trabajando tanto en el área de comunicación comunitaria como en el área de economía social y solidaria. De hecho, es una universidad que tienen las tecnicaturas en gestión de medios comunitarios y tienen una tecnicatura en economía social y solidaria. De allí viene, para el 3 de septiembre, Rodolfo Pastore, que es un licenciado en economía que tiene un perfil totalmente social y trabaja mucho con lo que tiene que con la economía social y solidaria y con comunicación, como para darnos un marco teórico y también ideológico, y algunas otras herramientas para empezar a trabajar o transitar este camino que yo espero que tenga mínimo 1 año, 2 años, no sé, vamos a ver qué otras cosas podemos llegar a desarrollar y a fortalecer en este sentido. Claro, pues está bueno también entender que la comunicación comunitaria es totalmente interdisciplinaria a otras áreas, como en este caso la economía. Sí, totalmente. Sí, por aparte, pasa mucho en todos estos sectores que no están como tan fomentados a nivel de educación o a nivel cultural. La herramienta que te fortalece es la vinculación. Claro. Es entrar a vincularte y hacer fuerza uniendo. Así que bueno, la idea es nosotros vincularnos con ellos, empezar a vincularnos con todas las organizaciones también que empiezan a trabajar, así como hay organizaciones, cooperativas, asociaciones, colectivos que vienen trabajando, no tanto, o sea, también a nivel de comunicación, en el rubro de comunicación, también en otras áreas, como por ejemplo la agricultura o distintos emprendimientos productivos. Empezar ahí a hacer vinculaciones y ver en qué nos podemos fortalecer, ¿no? En qué nos vincularnos y fortalecernos mutuamente. Bien, entonces ya está fijo el 3 de septiembre. El 3 de septiembre vamos a tener en la mañana, vamos a tener un desayuno de trabajo, una tarea de trabajo ahí más interna con distintas, hemos invitado a gente de distintas disciplinas, de distintas carreras, más organizaciones y gente que se quiera sumar, y en la tarde es una charla abierta para
para todos los interesados en la economía social y solidaria y la comunicación comunitaria, organizaciones, asociaciones, emprendedores, etcétera. Muy bien, entonces queda abierta la convocatoria y la invitación para aquedos y aquedas odentes que en este momento se están preguntando si podrían participar, ¿no? Y otra cosa que es interesante, que a mí me parece que está bueno también abrir el juego, digamos, desde la Universidad Nacional de San Juan, porque así como también tenemos que hacer extensión y asociarnos o vincularnos, relacionarnos de igual a igual, también la gente que no es específicamente de la universidad, porque no es ni estudiante, ni docente, ni pertenece a la comunidad universitaria de forma más directa, sí me parece que es interesante estimular que la universidad pública es un derecho y que también tienen que, como ciudadanos, tenemos que aprender a acercarnos a la universidad y empezar a usar, a vincularnos y empezar a exigir a las distintas áreas también respuestas, ¿no es cierto? Eso es fundamental. Bien, bueno, no sé si queda alguna cosa más para preguntarle a Gaby. No, volver a recalcar la convocatoria a todos los que se quieran sumar al proyecto, porque es un proyecto a largo plazo y necesitamos gente que se sume. Sí. A trabajar, a sumarse, a chusmear, a lo que sea, pero está bueno. Bueno, para cambiar un poquito de tema, te invitamos a que te quedes acá el resto del programa también para conversar sobre esta cuestión de lo que sucedió el día lunes en la tarde, cuando la policía de San Juan, a través de su comando radioeléctrico, lo que estoy haciendo es leyendo el comunicado que sacó la Lechuza, el comando radioeléctrico volvió a la carga en Pocito y detuvo de forma indiscriminada a jóvenes en las calles, ¿no? Estos jóvenes que fueron detenidos al voleo, que tienen en común haber vestido al momento de su detención la camiseta del club Aberastain, un club de fútbol de Pocito. Uno de estos jóvenes fue sacado de su propia casa en medio de un allanamiento totalmente ilegal, delante de su propia familia, en medio de golpes e insultos de todo tipo, ¿no? Cuando un rato antes, en la cancha justamente de Club Aberastain, se produjeron incidentes entre jugadores, hinchas y policías, ¿no? Los cuales fueron usados como disparador para avanzar en el operativo que terminó, como dijimos recién, en este allanamiento, ¿no? Entonces, el comunicado expresa una serie de ítems que dicen que las detenciones fueron hechas en tiempos y espacios que nada tuvieron que ver con los incidentes en la cancha y que incluso fueron detenidos chicos que ni siquiera habían concurrido al partido. Que se llevaron también a cabo en forma ilegal y en algunos casos mediante violencia inusitada, que existen innumerables testigos de la actitud de la policía, una actitud que solo puede marcarse en la decisión política de seguir estigmatizando a los jóvenes de los sectores populares, de los barrios y los sectores más marginados. También que frente a estos incidentes que sucedieron en la cancha, la policía vuelve a mostrar su incapacidad para actuar en forma preventiva y de acuerdo a la ley, y que el accionar de las fuerzas policiales solo contribuye a generar más violencia. Este tipo de procedimientos están vinculados a una escalada de violencia institucional que, como venimos denunciando, se viene sufriendo por parte de sectores del Estado, como lo son las fuerzas de seguridad, que parecieran actuar en forma autónoma, contradiciendo radicalmente otras políticas del mismo Estado que buscan inclusión. Totalmente repudiable el accionar de la policía. Pareciera ver que no saben lo que es la Constitución nacional ni provincial, porque violan sistemáticamente todos los derechos que están incluidos en nuestra Constitución. No puedes levantar a alguien así porque sí,
porque suponés que estuvo en un incidente. Claro, si ni siquiera de última Claro. una orden de un juez. que Necesitas te sí o sí ordene. una orden de un juez o que la persona esté cometiendo un delito infraganti. Pero si fue media hora después porque suponés que lo viste, no, ya no se puede, es anticonstitucional. Entonces, que el Estado, frente a estas violaciones a nuestros derechos que se producen de manera sistemática, semana tras semana, no lo denuncie, no tome cartas en el asunto y no tome una política clara para terminar con esto, creo que es bastante grave acá en San Juan, y el ministro de Seguridad Sí, también. es que este es un hecho que se viene repitiendo todo el tiempo. Por suerte hay medios de comunicación como La Lechuza que denuncian este tipo de cosas, que lo hacen público porque sabemos que los otros medios, los medios hegemónicos, los medios justamente que estábamos hablando recién, los medios comerciales, son los que le dan una vuelta distinta a esta temática y terminan estigmatizando, criminalizando a la pobreza. Justificando el accionar de la policía que es incorrecto, ¿no? Sí, y fomentando justamente, haciendo apología de la estigmatización, ¿no? Porque uno lee el título, lee la bajada y después se pone a leer los comentarios que hay en estos portales digitales y uno dice, pero no puede ser, digamos, Sí, sí. es apología a la discriminación y a la estigmatización. Entonces, bueno, si vamos a volver a retomar la cuestión de la comunicación comunitaria y la existencia justamente de estos medios que puedan denunciar y que puedan ejercer el derecho a la comunicación desde ese lugar, digamos, desde el lugar de quienes históricamente han sido apartados del derecho a comunicarse, ¿no? Sí, totalmente. No, y aparte que también me parece fundamental generar los espacios para la denuncia. Y acá hacer valer los espacios de denuncia con medios comunitarios y también con los espacios públicos, ¿no? Porque bueno, hace un par de semanas tuvimos una marcha por el tema para denunciar, ¿no es cierto?, una comisaría por la muerte de un chico. Y esto es algo que se viene, o sea, yo creo que en varios puntos del país se viene viviendo estas cuestiones, estas señales de violencia, que se habla de violencia institucional. A mí me gusta hablar de abuso policial porque en realidad estamos hablando de abuso policial, que es una faceta de la violencia institucional. Y específicamente en San Juan me parece muy grave lo que está sucediendo, porque que también en casos que hemos venido siendo testigos en este año, que ir a hacer una denuncia, una periodista o una abogada para ir a acompañar a una persona a hacer una denuncia y que las intimiden, que las traten mal y que encima las detengan, es para mí una clara señal política, ¿sí? Que se invierta tanto dinero en patrulleros con cámaras, con luces, con toda una artillería impresionante con la que están saliendo ahora a la calle, que un sábado en la mañana en plena peatonal de San Juan hayan policías con perros, policías que están todo el tiempo intimidando, o sea, generando toda una estrategia de miedo muy, muy bien pensada. Me parece que es abuso policial. Y bueno, es terrible lo que está sucediendo con el sector o sea, el sector más vulnerable son los chicos, los jóvenes y bueno, y las mujeres también, ¿no? Porque digo que metan presa a una persona por ir a acompañar a una mujer que va a poner una denuncia es gravísimo, Sí, ¿no? y sobre todo los chicos, digamos, chicos de las clases populares, de los barrios, no, nunca vamos a escuchar que la policía entró a un barrio privado y se llevó a chicos, adolescentes de familia bien, ¿no? No, eso no lo vamos a escuchar ni a leer nunca. Un allanamiento en el del Bono está difícil. Claro, el día que suceda eso, voy a tener que rectificar todo lo que estoy diciendo, ¿no? Pero sí, digamos, nosotros desde este programa venimos denunciando este tipo de atropellos de la policía
o sea, todas las veces que se vienen sucediendo y que se hacen públicas, porque también hay una cuestión de que hay por ahí muchas veces hay miedo de las víctimas de esta violencia policial de denunciarlo y hacerlo público, porque hay como una intimidación también del poder policial hacia estos sectores, ¿no? También los medios tendrían que, más allá de denunciarlo, también intentar empoderar a la gente y decirles cuáles son sus derechos, porque si uno no sabe cuáles son los derechos con los que uno goza, puede venir un policía y atropellarte de cualquier manera, levantarte porque sí, y en realidad están violando las leyes. Sí, ni hablar, ahora también se me viene a la cabeza el tema de los artistas callejeros, digamos, que en el pleno derecho de trabajar en la calle también han sido sometidos a este tipo de atropellos. Entonces, bueno, la denuncia no solamente hay que hacerla en los medios de comunicación, sino que hay que empezar a movilizarse en las calles, como lo hemos venido haciendo muchas veces, y también haciendo uso de las herramientas institucionales que tengamos a mano. Existe acá en San Juan un espacio que nosotros participamos, tenemos compañeras que participan. Acá también Gaby también participa de la Coordinadora de Derechos Humanos, que es un espacio que, bueno, lo podemos decir ahora al aire, que se reúne los lunes a las 21 horas. En este momento no estoy sabiendo en dónde. San Martín. En la estación San Martín. Por ahora en la estación San Martín. Eso puede ir cambiando, pero si quieren hacer justamente alguna denuncia, si quieren participar activamente de este espacio de la Coordinadora Provincial por los Derechos Humanos, pueden participar yendo los lunes a las 21 a la estación San Martín. Es una multisectorial de distintos espacios, distintas organizaciones políticas, sociales, civiles y personas, digamos, independientes que participan de este espacio. Así que bueno, está bueno también decirlo al aire. No queda mucho tiempo más. Teníamos por ahí un comentario a la pasada para hacer de un reclamo que hemos hecho acá en la facultad ante la mala organización del calendario académico. Hemos presentado una nota porque no se han podido utilizar no solamente los primeros llamados para rendir de las mesas de examen de julio, sino que también no hemos podido acceder como estudiantes al derecho de las clases de consulta una semana antes de las mesas de exámenes, ¿no? Entonces, bueno, nosotros hemos hecho en nuestro descargo, hemos presentado una nota. Está bueno que se sepa y que se tomen las medidas necesarias como para que esto no siga sucediendo, porque se termina perjudicando principalmente al estudiantado que bueno, quiere rendir y no tiene clase de consulta. Claro, así que bueno, eso lo queríamos decir. Pueden visitar nuestra página de Facebook del Centro Cultural El Barro, también de la MEDA San Juan y de Patria Grande San Juan. Ahí se encontrarán con mucha información de lo que hacemos día a día. También pueden pasar por nuestro centro cultural. De lunes a viernes se realizan diversos talleres artísticos, clases de apoyo. Están las brigadas de educación popular que se realizan de lunes a viernes desde las 18 hasta las 20, así que pueden pasar por ahí para conocer un poco de esta experiencia comunitaria que venimos realizando hace más de 7 años. Le quiero agradecer a Hugo López ahí en los controles, como siempre, que sin él este programa no sé si saldría, seguramente saldría mucho peor, como decimos siempre. Pero bueno, agradecerle a la audiencia que nos está escuchando, a nuestros compañeros y compañeras de militancia. Y bueno, esto fue todo por hoy. Muchas gracias, Gaby, por haber estado acá. Y bueno, no queda nada más, ¿no? Por hoy. Nada más. Bueno, hasta el próximo miércoles. Sigan con la programación de Radio Universidad. Pero todo prende unido, iba colgado como siempre, sin poderme sacar la idea de la mente que quieren hacer de la ciudad. La radio es compañía, es una forma de encontrarnos con la música, las voces
que llenan cada rincón.